Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarobne koji ti je jebote i buđenja u postelji puni šećera. Dobra stvar, dobra stvar. Ispred mog prozora drvo divljeg kestena, punog plodova koje nitko ne treba. Anđeli nek te čuvaju kada vrijeme oboli. Da li čovjek sve, baš sve na kraju preboli? Ajde sad! Zaspao ovih sada ja na tvojim rukama. Budio se ne bih nikada. Neka vrijeme samo broji svoje godine. Meni je već dosta čekanja. Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarobne i buđenja u postelji punoj šećera. Dođi i ostani, nudim ti suze kod bisere. Moje namjere još nisu uvijek iskrene. Zaspao bih sada ja na tvojim rukama. Budio se ne bih nikada. Neka vrijeme samo broji svoje godine. Meni je već dosta čekanja. Mislim, ovo je faktički moja omiljena pesma od Belog dugmeta. Pa nije ovo bijelo dugme. I bar da kažem, prvi put javno, da me je uz ovu pesmu faktički zaprosio moj Beredik. Došao na belom konju i... Jao, sere mi se. Bivši verenik, poslije su ga zapravo ubili u zasadi, pa super si bio ljubitelj Luna, da nisi drugi put verena. Sad bi ti došli tu i svašta bi ti radila. Svašta bi ti radila, sve bi o tome pisali. Ja kad ti kažem. Ja kad ti kažem. Lepo je to bilo. Malo si nesigurnije ušao, imao si par falševa. Obrati pažnju na intonaciju, ali to nije pokvarilo utisak. Uneo si se u to što si pevao. Verovali smo ti, bilo je emotivno. Jeli, sinje, kako beše ime? Bubi. Kako? Bubi. Bubi. Odakle si? Skopje. Pa da, Makedonac. Pa znaš srpski? Znam, živio sam u Novom Sadu. Jo, čekaj, Bubi. Kaži ti meni, Bubi. Kaži ti meni, da li ti je zbario neku mačku na ovo? Kaži ti meni. Pa pustite njih, Bubi. Ja znam da devojčice sigurno lude za tapam. Pa su matorci malo ljubomorne. Matorci? Slušaj, mala, u teranju sam. Ne mogu da ti dođem tu, svašta će da bude. Kamere će da prenose, znaš. Mislila sam da nikad nećeš ponuditi. Hajde da glasamo! Luna like, hoćeš ti prva? Veliko da od mene, Bica. Veliko da, bravo. Gospodine Dur! Fino je to bilo. Poradi na tome što sam ti rekao i bit će to super. Da, od mene. Ajde, Bubi,
Baš me uveseljavaš, neka bude da i od mene. Vidimo se. I sa 3 da, Bubi prolazi dalje!